Hai, selamat pagi, selamat berjumpa lagi di channel Wisma. Kali ini aku mau ngasih makan burung japati ya, burung merpati. Karena ini juga hewan peliharaan yang ada di rumah, jadi aku dikasih makan walaupun nggak terlalu paham ya dengan perjapatian ini, tapi seneng aja gitu kalau udah ngasih makan gitu ya, rame-rame gitu, seru gitu. Dan mereka tuh lihat tuh saling gontok-gontokan ya, kayak gitu, rebutan makanan, jadi seru banget ya ngasih makan. Oh ya teman-teman, jangan lupa ya like and subscribe, dan juga komen ya. Terima kasih telah menonton. Sehat selalu kalian semua.